Yawng hpe e ngwipyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai ahkying aten rai nga u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, shawng nnan chyum mungga hpe hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 10 kaji 28 hpe hti na, hkum tsawp hpe sha sat kau nna, myit masin hpe n sat kau lu ai ni hpe hkum hkrit mu, myit masin hte hpawn hkum tsawp hpe ngarai mung hta e jahkrat kau lu ai wa hpe grau nna hkrit nga mu. Ga baw hku na gaw, shawng de shanang ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte a makau grup yin hta, anhte a mungdan hta yu dat ai shaloi, dai ni na ahkying aten hta anhte hkrit tsang ra na zawn re lam lalaw nga. Dai ni dai zawn sha, anhte na asak hkrun lam hta e ning re hkrit shama ai lam ni law law anhte hta nga taw nga sai. Rai timung, dai ni n-gun jaw mayu gaw, hkum tsawp hpe sha sat kau nna, myit masin hpe n sat kau lu ai ni hpe hkum hkrit mu. Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun jaw da nga ai. Dai hkum tsawp hpe sha sat kau nna, myit masin hpe n sat kau lu ai ni hpe hkum hkrit. Dai gaw, dai ni kalang marang dai ni anhte asak hkrun lam hta, dai ni anhte gaw mu lu ai lam ni hpe hkrit taw nna, n mu lu ai, dai ni Karai Kasang hte seng ai lam hta anhte gawng kya mat chye ai. Dai rai majaw gaw, Satan mung shi bungli shi galaw na re, anhte hpe jahkrit na gaw Satan na let re. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga hta n-gun la nna, shawng de shanang na gaw, anhte a kamsham ai kashu kasha ni a lit madung re. Dai rai majaw gaw, anhte gaw hkrit na zawn re lam law law nga na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta n-gun la let, shawng de shanang ga. Dai ni n-ga mi de anhte mu lu ai lam de Satan gaw jahkrit shama let anhte hpe shagyip shagyeng ai zawn, n mu lu ai wenyi lam hta anhte grau na n-gun dat ra nga ai, grau na kaba wa ra nga ai, dai ni grau na tam mada wa ra ai, dai ni anhte a shara ni grau na tam mada wa ra ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte yawng rau sha myit hkrum ai hte, Karai Kasang a mungga hta n-gun la let, ta ting let, anhte akyu hpyi ai hte anhte maden ga. Dai ni n-gun jaw mayu ai, akyu hpyi ai hte maden ga. Dai ni anhte n hkrit ra, anhte akyu hpyi ai hpe kadai shingtang lu na, kadai shingtang na anhte akyu hpyi ai hpe, Karai Kasang hpe anhte aten jaw ai, kadai shingtang na. Dai majaw ya ahkying aten hta e, dai ni kamsham ai Hkristan kashu kasha ni, htinggaw shagu, nawku hpung shagu, dai ni anhte wora lira ngu nna tsun taw na hta, anhte rau sha myit hkrum ai hte Karai Kasang kaw jahtau ga, Karai Kasang kaw garu ga, anhte rau sha myit hkrum ai hte Karai Kasang hpang de anhte shanang ga, myit n ten shaja ga, myit laknak n jahkrat kau ga, makam laknak n jahkrat kau ga, anhte yawng rau sha myit hkrum ai hte Karai Kasang kaw se shang nna, anhte a mabyin lam yan mahkra hpe Karai Kasang kaw tsun dan let, anhte a wenyi hkrun lam hta e grau nna tam mada wa hkra anhte maden ga, n-gun jaw mayu ai. Akyu hpyi yang n mai byin ai lam hpa n nga ai. Akyu hpyi yang n mai byin ai lam hpa n nga. Karai Kasang hpe sau yang, Karai Kasang hpe tsun yang, Karai Kasang hpe karum hpyi yang, Karai Kasang n karum lu ai lam hpa n nga ai. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw shaning law law wa mayam tai taw mat ai re. Ndai shara kaw na, mayam tai taw nga ai shara kaw na, Karai Kasang hpe marawn jahtau ai shaloi, Karai Kasang dai nsen hpe na ai majaw, Mawshe hpe Karai Kasang jai lang na matu ladat shaw dat ai re. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ahkying aten hta, dai ni anhte byin nga ai mabyin masa lam ni yawng mahkra gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte langai hprai hpe e, dai ni jahkrit shama nga ai. Dai ni nkau mi gaw ndai hpe hkrit nna, kau ngwi ngwi rai nna, dai hpe sha maja, mabyin hpe sha maja, mu lu ai lam hpe sha maja, maja rai nna, dai ni anhte n mu lu ai wenyi makam masham hkrun lam hte hkrat sum taw nga chye ai. Dai rai majaw gaw, dai hku n byin u ga, dai ni anhte asak hkrun lam hta, grau na dai wenyi makam masham lam hta, mungga lam hta anhte n-gun dat ga, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu. Dai majaw, dai ni kaw na anhte rau sha myit hkrum ai hte akyu hpyi ga. Dai ni kaw na anhte rau sha myit hkrum ai hte makam hta anhte se shang wa ga. Nanhte anhte ngu na garan ginhka taw lam hpe anhte tawn kau saga. Ndai lam gaw anhte a makam masham lam hta, tam mada wa na, kaba wa na lam hta, dingbai dingna byin shangun ai Satan a ladat re ngu hpe dum shangun mayu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte ni, hkum tsawp hpe sha sat kau nna, myit masin hpe n sat lu ai ni hpe n hkrit u, n hkrit ga. Hkum hkrit nga nna, mungga gaw anhte tsun da sai hte maren, anhte n hkrit ga. Myit masin hte hpawn hkum tsawp hpe ngarai mung hta e jahkrat kau lu ai wa hpe grau nna hkrit nga mu. Dai ni anhte mu lu ai lam hta hkrat sum ai, mu lu ai lam hta anhte hkra machyi nga ga ai. Rai timung, ndai gaw jahkring mi na matu sha re. Rai timung, anhte na matu htani htana de seng ai, n mu lu ai wenyi makam masham lam grau na hkrat sum mat na matu hkrit tsang ra nga ga ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe e, kaning rai mabyin na majaw mung, na a makam masham, nang Karai Kasang hte aten la ai lam hpe n yawm mat shangun u ga. Lani lani grau grau na anhte jat wa ni dai ga. Kadai mi gara hku jahkrit yang jahkrit taw u ga, kadai mi kaning mi nga yang nga taw u ga. Dai ni anhte a asak hkrun lam hpe e, Karai Kasang a mungga hte gaw gap ai lam hpe galoi mung n jahkring kau ga. Anhte makam masham, anhte wenyi hkrun lam hta kamsham ai kashu kasha ni, anhte rau sha, dai makam masham hta wenyi hkrun lam hta gaw gap ai lam hpe n jahkring kau ga, grau na tam kata wa shangun ga, anhte akyu hpyi nsen, dai ni ndai mungkan ting hta gara na matu, anhte kaja wa makam hta gaw gap nga ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe mauhpa shaman chyeju jaw na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Israela amyu masha ni hpe woi awn nna, Egutu mung na pru wa na shaloi, Mawshe hpe Karai Kasang jai lang ai. Mawshe hpe Karai Kasang lata la ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni mu lu ai lam hpe sha nang madung da taw na nga jang, Karai Kasang anhte hpe gara hku ma jai lang na n re. Mawshe hpe Karai Kasang shaga la ai shaloi, shi kaw mu lu ai arawng aya n-gun atsam hpa n nga mat ai shaloi shaga ai. Dai majaw anhte na asak hkrun lam hta anhte mu lu ai arawng aya, mu lu ai lam hpe sha anhte kamhpa taw na nga jang, anhte na matu hpa mung n byin ai. Dai re ai majaw gaw, anhte ndang de du hpe shabyin ya lu ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng mahkra hte, kamsham ai Hkristan ni, Karai Kasang a kasha rai sai nga ni, anhte langai hpra gaw, kaja wa makam hta n-gun dat nna, shawng de shanang ga, makam hta anhte shanang ga, mungga hta anhte shanang nga ga, mungga hta anhte rawt jat wa yang, dai ni anhte a mungdan gaw, mu lu ai lam hta mung, galu kaba wa ai zawn, n mu lu ai makam masham hta mung kaba wa nna, Karai Kasang a arawng pru ai mungdan rai na re, Karai Kasang a arawng hpe shapraw lu ai, Karai Kasang a ninghtoi tai ai shara rai na re, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman u ga law.